главному редактору «Лезги газет» Ибрагимову Магомеду Ибрагимовичу. Салам алейкум, играми хуьруьнвияр, районэгьлияр. Сифте нубатда заз жегьилрихъ элкъвена, акьалтзавай несилдихъ элкъвена лугьуз кӀанзава: куьн гьич садрани чиляй фидай верчериз тешбигь жез алахъмир. Куьн дагъларин кукӀушрал лув гудай лекьер жез алахъ. Гъуьрчез физвай гъуьрчехъанни къуьрен гуьгъуьна хьана кӀандач, ам дагъдин суван гуьгъуьна хьана кӀанда. Куьне куь виликни гьахьтин шартӀ, гьахьтин къаст эцигна кӀанда. Аллагьди вири инсанриз сад хьтин мумкинвилер, шартӀар гузвач. Амма кьатӀунар зигьин гьар са инсандилай вичелай аслу я. Куьне куь вилик къаст эцигна чи кьегьал бубайрилай, чна къе рикӀел хквезвай чи женгинин сердер Муьгьуьдин Къагьриманов хьтин рухвайрилай чешне къачуна виликди авач. И дуьньяни мугьман дуьнья я. Инсанар, тӀебиат Аллагьди гьакӀ халкьнава, са несилар физ, муькуь несилри эвезва. Багъда авай куьгьне тарар кьуразва, абур къелемри эвезва. Амма инсанарни са шумуд жуьре ава. Бязибурулай чпин тӀвар таз алакьзава, бязибурулай алакьзавач. Къе чун шагьидар тир мярекатдин кьилин игит, чи рагьметлу генерал, вичелай гуьгъуьна тӀвар таз, кар таз алакьнавай инсан я. Чна инал къейд авурвал рахай юлдашрини, Кьурагь районди, Лезгистанди чи чӀехи ватандиз, уьлкведиз хейлин кьегьал рухваяр, рушар багъишнава. Чна абурун тӀварар эзбер хъийидач, абурун арада женгинин сердер, виридалайни нурлу экв гузвай гъетерикай сад яз хкат хьана чир жезва. Чна, чи районэгьлийри, гьар гьина хьайитӀани, гьам спортдин, гьам кӀелунрин, гьам илимдин, сиясатдин, мадарадин, гьи рекьяй ни гьихьтин алакьунар аватӀа, эвелни-эвел райондин, хайи хуьруьн, диде-бубадин тӀвар хкажиз алахъна кӀанда. Къенин спортдин акъажунра иштиракзавай чи гьуьрметлу стхайризни заз агалкьунар хьана кӀанзава, къуй викӀегьди, сечмеди гъалиб хьурай. Чи хуьр, чи район авадан хьурай. Чи райондин руководстводиз, и мектебдин руководстводиз за Аллагьдивай тӀалабзава чандин сагъвал, яргъи уьмуьр, берекатар, гьуьрмет-хатур. Сагърай куьн.